Асхыс аймаандағы ӱгредіг паза культура устаныстары 20 чыл азыра «Часхы пулуттар» тіп марығ-фестиваль иртірчелер. Че халғанҷы ӱс чыл изере фестивальны алғыдып, пеер олған садтарын кир салғаннар паза марығны ікі кӱнҷе иртір сыхханнар. Пу сылтағнаң Асхыстағы культура туразында пастағы кӱнде аймахтағы олған садтарының чайаачы ӧмелері чыылысханнар. Сағынчам, пу мероприятие, пу улуғ марығ піске кирек. Піс кӧрчебіс, хайдағ палалар пістің, хайдағ синінде полчалар. Артых номерлерді піс чыл сай анда-мында прай мероприятиеде палаларды кӧзітчебіс. И мин кӧрчем, чыл сай пу, тіпчелер, уровень ӧсче пістің. Палалар чоохтапчалар пу марығда аралазарға. 3-6 частығ палаҷахтар тӧрт номинацияда марығласханнар. Ол солисттер, дуэттер, ансамбльлер паза хорлар программазында. Асхыстағы чайаачы олғаннар туразының ӱгренҷілері, тізең, мында мастер-класстар пирген оңдайлы марығда араласханнар. Хорлар хайди-да кӧп нимес, кӧбізі пірер сарнапчалар, паза ікілердең дуэт сарнапчалар кӧп полған, ансамбльлер кӧп полған. Ну, садиктегілер чахсы тимнен ол киліптірлер, аалдағылар полғаннар, Кызластағы садик, кӧргем мин оларны, анаң пу Есина, хайди-да, Есинадаң килтірлер. «Часхы пулуттар» фестивальның ӧӧн пӧгіні олғаннарны кічігдең сығара сцена паза улуғ ойыннарда посты орта тудынарға кӧніктірері полча. Ол тоғысты теелбекчілер аразында иң чахсы Асхыс посёлоктағы олған сады апарчаттыр. Пу номинацияда олар чиңісчілер пол парғаннар. Сарынҷылар аразында прайзынаң артых Асхыстағы «Хара суғҷах» олған сады узын кӧзіткен.